Dagitoy anak kailangan kadagiti surat ngayon tayo amwen no kasano tinasaya a panagpamati. Tadagiti kabsatin na ibagbagahan lang agapo iti religion. Tatungkal tao wada iti nabangunan nan a religion. Idatta a padawen. Ngamidon unana awan iti religion pay nga nanipo didi adda iti linaon iti Biblia ibagbagana iti Genesis iso iti daan at tulag ken ingana iti baro at tulag iso daytan iti dalpasen daytan kadagiti linaon ti Biblia na adda maten kadagiti religion iso kabsat digitoy no entayo amwen kadagiti adda anay lanad kadagiti sursurat iso iti palangam mo tayo kadagiti na spirituan apalawag iso di kakabsatin tayo alaen amwen akay papanan na takinunana iti Roma 1 iti 2 ngain karina idi babaen kadagiti mamadtuna kadagiti nasantuan a sursurat iso dayta kabsatin na ibagbaga nga ipalpalawag kada tayo kadagiti adda anay lanad kadagiti sursurat iso digita tadigitoy nailemmeng digitoy akay papanan na haan laeng nga nainlubungan abanag tadumot digiti mabasa kadagiti nainlubungan abanag nga ibagbagana gamin tayo berberoken wenno dawdawaten iti Dios no kasano iti kay papanan na iti paningispal tayo iti bukod tayo akararwa kastamot idi ninwe idi nga inarabid na iti daong isumot lang nigitoy a daong ti bagbagana kadagiti nailanad iti adda anay surat iti linaon iti Biblia so dayta ket naisalakan iti 8 akararwa nga naibagbaga iso dayta kabsat tinamapateg ngayon tayo amwen adalin iti kay papanan na takinunana iti Kolosas 1 iti 26 kayat ko asawen iti palimed anay lemmeng bayat kadagiti ginasgasot at awen ngem ita may parangarang kadagiti santuna so dayta kabsat tinaibabaga kay palpalawag kadagiti adda iti linaon iti Biblia so dayta kabsatin na sinagsagaba idi nga pong Jesucristo ngay palpalawag no kasano iti pamayan iti tunggal maysa umiso gapo iti pamati takinunana iti Kolosas 2 iti 3 iso anak kailemengan kadagiti so amin agama iti sirib ken panakaammo ni kita iso nga kailangan nga amon tayo iti kinapudno ngayon na ibagbaga tadigiti kapsat no kasano iti panangala tayo kadagiti nasaya at abanbanag adamot laeng iti linaon iti Biblia ngayon na ibagbaga takinunana iti muna at Timoteo 4 iti 11 dagitoy abanbanag iti bilin mo kini sorom dayta ngaddalaeng kadagiti adda anay surat hantay ko mga reversen kadagiti kay papanan na nga hintayo agaramid kadagiti dadduma nga pakasaritaan wenno nainlubungan lang abanag no di digito itintay palpalawag laeng kadagiti linaon iti Biblia so kadagiti kapsatin nakipapaabot gapo ti Facebook online Bible study ket digitoy iso tin kay i-share kadagitoy akay papanan na ket agyamanak no maawatan nyo kadagiti kay papanan na ta maawatan nyo mo't siguro akapadak nga kay lukanwan digitoy asasao ket agyamanak iti Diyos Ama manakabalin sa amin. Amen.